Hello, boys. Boys, kagwapo na niyo, ay. Lagi ko, guys. Hi, cute. You're the best. Kilig ko ba? Saan ko, boy? Yun, mag-ikan mo, boy. Pakasal na ko, Brad. Ako ulit ako piyang. Asa na dito anime? Katara ako ganyan mga cute ka. Kaya naka-boyfriend. Ay, mitsa, lain, mura na ini chat. Mana kata, mana ni mo cik I love you. Udah ni mo cik I love you. Aku na ko si Miss Beautiful. Dagat nga dagat. Ayaw pala si Sing Sing. Sabi ko Sing Sing, yatag si Miss Beautiful. Go. All go. Yes. Yes, of course. Kebetulan aku cek Ladin. Someday,